Na pertanyaan bunoe, bacut kiban program PAS. Nyan juga hana iplueng daripada konsep awal pembentukan PAS. PAS nyoe hadir untuk menawarkan nilai baru. Istilah jih meunyoe bahasa Inggréh kheun politik of meaning, nilai-nilai nyang tatawar. Artinya perbaikan nyang tatawar. Kon lé peuna kheun wealth-based politik, politik nyang orientasi jih liberal dan kapital, péng nyang segala-galanya, kon nyan nyang ingin tatawarkan. PAS hadir menawarkan cara baru dalam politik nyang santun. Geutanyoe ulama nyoe adalah pemegang otoritas syariat. Karenanya harus bisa memberikan kontribusi syariat dalam konteks siasah. Nyoe tujuan geupeudong PAS. Tasadari nyoe meukilah ka treb. Meukilah ka treb. Jadi bak taurot beupaih lom, óh han tapeutimang jaroe ka meunan. Jih taneuk peunikah, kiban jisambot nikah meunan iman jaroe. Partai politik mandum untuk merebut kekuasaan nyang hana dawa. Tapi bagi geutanyoe, kekuasaan bukan akhir daripada tujuan. Dia hanya wasilah kepada tujuan lebih besar. Andai geutanyoe meurumpok kursi DPR, kon nyan tujuan pokok, Teungku. Hadir keunan untuk menyelesaikan persoalan umat, kon menyelesaikan persoalan pribadi. Biasa, Teungku, nyang ka na barokon tanyoe peuna kheun peugala umong, peubloe lampôh, ék DPR nyang Pastikan watée takirém geutanyoe anggota dewan. Ilôn lôn sayangkan, meuseu lheueh sithon iduek keu anggota dewan, dudoe ka berbuah wujud, ka jeuet keu anggota dewan. Timbul bunoe pertanyaan nyang menarik dari Teungku Khairul Fahmi. Peue geutanyoe lagée nyan bunoe? Kiban seandai PAS nyoe singoh han kon sebagai mayoriti, mayoritas dalam parlemen, teuntée han lagot su geutanyoe. Keunan nyan menarik pertanyaan nyan. Karena keupeue geutanyoe meuhai tawarnai? Singoh gob nyang meunang cit, karena demokrasi adalah jumlah orang. Meunyoe le ureuëng bangai, ureuëng bangai nyang meunang, kon ureuëng carông. Lôn tuan nyang paih uroe nyoe bék lôn peugah masalah politik. Kon paih? Ya. Jadi lôn keuneuk peugah bak droe nyang paih uroe nyoe, ulama-ulama jameun bandum berpolitik. Lôn ureuëng berpolitik dari pemilu 71, droe pat 71. Mantong lam lingku mi kan. Lôn ureuëng peurti. Pakon? Karena gurée lôn Abu Ma'amin Rubèh, nyan ureuëng peurti, peurti jameun partai politik. Abu Wahab Seulimum ureuëng peurti, Abu Krueng Kalé ureuëng berpolitik, Abuya Mudawali peundiri peurti ngon Abu Krueng Kalé ureuëng berpolitik. Ubena teungku-teungku di Aceh jameun, nyan adalah bandum ureuëng peurti dan ureuëng meupolitik, ureuëng nyan kheueh nyang angkat nyang meunjadi bupati dan gubernur. Inoe peugah teungku hanjeuet meupolitik keu ka gura. Nyan jipeutakot meunyoe teungku hanjeuet meupolitik. Neuingat, ubena gurée-gurée jameun Na beberapa pertanyaan nyang keuneuk tanyong kepada Tu dan Walid selaku pemateri geutanyoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Kepada hadirin bandum, gurée-gurée kamoe yang ingin berdiskusi langsung ataupun menanyakan sesuatu yang belum jelas, nyoe kamoe persilakan. Silakan angkat tangan. Nah, di likot ka na sidroe, bak teungoh na sidroe, sidroe teuk. Ka na, lhée droe, ka gét. Nyoe pat sidroe bak teungoh ngon di likot. Tulông panitia neusediakan mikrofon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penghormatan kepada bu-bu nyang na di ateueh geutanyoe dan mandum gurée-gurée geutanyoe. Singkat mantong, nyang ulôn tuan tanyong, nyang bahwa mungkin han terjadi dan mungkin saja terjadi, karena kebanyakan kehidupan politik di Aceh, lheueh politik ureuëng jeuet takheun lagée simuntong kana jaroe. Jadi takot-takot kejadian ka likot beujeuet pengalaman nyang bahwa tatakot lé geutanyoe, takot-takot singoh dalam berpolitik PAS nyoe, lôn ketua PAS Geulumpang Barô, takot-takot singoh lé geutanyoe nyoe yaitu jeuet keu peungkhianat lom lagée ureuëng nyang ka-ka. Tatakot lé tanyoe jeuet keu ureuëng, bahkan kadang-kadang nyang duek lam PAS nyoe kadang nyoe macakap. Kejadian nyang ka-ka, partai-partai laén. Jadi, nyan jeuet keu mafia kadang-kadang. Nyang peudong ureuëng gét, nyang nikmati mafia. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sudah ada satu pertanyaan. Lanjut di barisan tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang kamoe hormati gurée-gurée mandum nyang ka berhadir bak teumpat sangat mulia nyoe. Alhamdulillah. Bak uroe nyoe geutanyoe ka tasaksikan nyang bahwa rapat konsolidasi untuk penguatan di antara. Pertanyaan lôn tuan, apakah ukeue nyoe dengan kondisi lagée nyoe akan terjadi lom lagée nyang ka ka? Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong nyang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singkat cerita gurée, lôn tanyong peue mantong program-program Partai PAS. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana nyang likot bunoe nyang leubeh awai, tolong nyang berbajée hitam likot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takzim dan takrim kepada gurée-gurée banmandum nyang ka berhadir. Yang pertama sekali nyang duek di ateueh peuntas banmandum nyang kamoe hormati, juga gurée-gurée nyang berhadir dari seluruh penjuru nyang ka na keunoe untuk meuteubiet seumangat ilée. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nyang phon that, lôn peuturi droe lé dak hana anjuran untuk peuturi. Lôn Teungku Saiful Bahri, nyang keunan di poh Keumala barô jih, 2011 teumimbar. Uroe nyoe alhamdulillah, geutanyoe ka na moto droe teuh, ka na kapai droe teuh. Posisi lôn uroe nyoe adalah wakil PNA Kabupaten Pidie. Resmi uroe nyoe lôn leumpeu. Juga tu Bulkaini gurée lôn nyang barô jih sama-sama kamoe rot sira. Keubeutulan lôn watée nyan Teungku ketua sira. Watée di poh Keumala, maka alhamdulillah uroe nyoe Teungku cukup bersemangat. Alhamdulillah moto droe teuh ka na. Nyoe bék lagée tu Bulkaini peugah manoe kan, tatulak moto brok. Nyoe insya Allah han. Lôn that yakin, jikalau ulama nyoe ka geudong ikeue, ka geubeudôh untuk talawan keuzaliman, lôn that-that yakin 100% insya Allah. Uroe nyoe alhamdulillah, ka rot droe teuh banmandum, tameudoa ya Allah beukompak bersama. Maaf memang agak tinggi bacut tu. Kamoe kan Walid, rhot ie mata lôn deungoe watée geusampaikan oleh Tu Bulkaini. Memang tetap pada rumus, lôn ka hék lôn peugah Teungku Burkan. Namanya politik, pertanyaan na tu. Nyoe bacut ceramah lé. Tolong dipersingkat, tolong dipersingkat. Jadi nyang jeuet keu pertanyaan lôn, alhamdulillah, mungkin agak tinggi bacut, nyoe ka teupeutreun lé tastel. Apakah karena saboh komitmen nyang pasti bahwa le that ureuëng-ureuëng barokon siblaih saho gaki? Hareup partai nyoe, partai jéh, lheueh dayah, na péng nyoe, péng jéh. Ureuëng lôn kalon ka rot noe. Apakah karena saboh komitmen nyang pasti beutôi lagée nyoe? Nyan nyang pertama sekali. Nyan nyang phon that pertanyaan lôn. Nyoe memang karena lagée nyoe, nyoe siap untuk takeureuja sama dan meumedung jajaran teuh bersatu padu untuk leubeh bersatu untuk kemajuan geutanyoe bersama. Nyan tok saboh sagai kunci, laén hana peue lôn teueng lé. Manoe mantong, terima kasih. Leubeh dan kureueng, wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tu dan Walid na peuet droe pertanyaan nyang mohon penjelasan dari tu. Meunoe, Teungku. Ka kureueng optimis, ya, ka pesimis terhadap partai. Geutanyoe meunoe. Peugah baroe bék sampai geutanyoe. Anté takalon, bék neueu keu partai nyang ka-ka ilée. Nyan memang sebagai pelajaran keu geutanyoe. Tapi nyang bék ilôn hana seupeundapat lôn. Na ureuëng han geupeukawen aneuëk geuh. Pakon hana beukawen? Italeuek lé nyan. Pakon hana beukawen aneuk dara? Han ék ku italeuek nyan. Roh geu-eu, keubeutulan syedara geuh nyan na 10, meusiplôh italeuek. Tapi hana geu-eu ureuëng laén, kan? Sampai hanya mautlah yang memisahkan mereka berdua, gob keunan. Sampai kana cuco-cuco, hana taleuek. Geutanyoe bék rhot seumangat, Teungku. Bék rhot seumangat. Karena partai geutanyoe gerakan perubahan dan pemersatu, gerakan perbaikan dan pemersatu. Bahwa ureuëng-ureuëng nyang awai nyan urusan ureuëng awai. Geutanyoe ingin tapeurbaiki. Maka dalam struktur geutanyoe, nyoe lagée lôn ketua tanfidziyah. Geutanyoe nyoe robot. Tanfidziyah nyoe robot. Remote di tangan nasihin dan mustasyar. Jadi ilong hana mangat-mangat, soe nyang hana paham ilong. Ho nyang lôn jak ilong, lôn ba laptop saboh. Beuna sempel, kupecat kah. Bah hana paih ngon lôn peucat. Hana. Lôn han jeuet beurangkaho. Lôn jeuet geupeucat. Geutanyoe robot, bék susah neuh. Geutanyoe kon Abu, geutanyoe Ibnu. Geutanyoe kon Walid, Walad, geutanyoe peue masalah? Mengenai kekhawatiran nyan, keuhati-hatian peureulée, tapi bék rhot seumangat. Memang na awai lagée nyan, ya. Phon-phon nyoe dudoe ka meulaén lom. Ya, nyan, ta, apa, keu jih geutanyoe peureulée tawaspadi, nyan, tapi bék ngon gara-gara nyan hana jadi peugah partai. Bék partai tapeugah. Ata nyan, tapeujeuet bacut-bacut, teuma nyoe beuneuteupeu. Tasadari nyoe meukilah ka treb. Eh? Meukilah ka treb. Jadi bak taurot beupaih lom, óh han tapeutimang jaroe ka meunan. Jih taneuk peunikah, kiban jisambot, ya, jisambot nikah meunan iman jaroe, Teungku Malém ka. Jadi ka harus hati-hati. Taurot sigoe nyan. Puléh jaroe nyoe meukilah kok bai meulawan. Jadi nyoe memang hati-hati. Hati-hati. Ka. Bék yo-yo Teungku. Putra lom. Konsolidasi nyoe peureulée that, Teungku. Nyan lagée Teungku peugah bunoe ka beutôi. Kali nyoe, Teungku, bék bubée dua jab seureukab dua muka, keunoe pitoe keudeh pirap. Nyan bék. Nyan tanda ju, Teungku. Tanda. Han kumah lagée nyan. Ka lôn peugah goe, lôn na sajan droe, tapi bék deuh-deuh lôn. Na mai doa peurabon. Nyan na tujuan laén. Hai, meunyoe tabeuet mata imah, fi zujajati az-zujajah. Ka nyan? Sabit dalam kaca itu na kaca. Tapi contoh lam mata imah, bék teuba lam politik, bék fi siasati as-siasah. Kumah nyan. Bék. Bék lam politik na politik laén lom. Ka lôn peugah geutanyoe beujujur, peugah lakée meuáh. Teungku, Abang, Abu Cut, lôn lakée meuáh. Ilôn ureuëng chik, ilôn ka geupeugét partai. Eh, nyoe lôn peugah bak droe. Nyang peugah-peugah Teungku hanjeuet politik, nyan adalah narit Beulanda itam ruweueng, nyan ngon lôn lawan. Ilôn lôn peugah bak droeneuh, dalam perpolitikan nyoe ilôn leubeh mulia, leubeh rayeuk ulama gurée daripada politik. Salah kan? Maka dari awai lôn peugah, geutanyoe tateupeue kon mandum setuju, na sidroe dua ulama nyang hana setuju lam partai geutanyoe. Hah? Hana jeuet takheun hana setuju nyang seucara lahé kon sajan geutanyoe. Tapi watée na ureuëng-ureuëng jahé nyoe dihujat ulama nyang hana lam partai geutanyoe, tatamah lom geutanyoe kheun. Tatamah lom, nyan hana beutôi geutanyoe Teungku. Nyan payah taboh sikap nyan. Hah? Beurkali-kali lôn Abu Tumin neupeuingat. Hah? Lôn ulang peuingat. Geutanyoe Aceh, geutanyoe dayah nyoe peugadôh ego sektoral. Keukompakan alumni wajéb. Geutanyoe MUDI harus kompak sesama alumni MUDI. Nyoe munawarah harus kompak sesama munawarah. Blang Bladeh harus kompak sesama alumni Blang Bladeh. Tetapi untuk tapeutheun agama Allah, tapeutheun Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh, han kumah, geutanyoe harus kompak lintas alumni. Lintas alumni. Ajak. Meunyoe hana patéh, lôn lapor. Lôn lapor meunyoe hana patéh. Nyoe pat Abu na duroe nyan, duroe rayeuk sinoe Kabupaten Pidie, nyoe pat duroe nyoe. Ha, nyang keu jeuet sabe meuparot intan nyan, duroe gohlom teusuet. Nyan lapor. Tapi nyan kan peubrok nyan. Kan peubrok. Tapi nyoe jak peupaké han. Ataupun beujeulaih, meunyoe hana meupolitik, dong teupat. Bék keunoe, sajan droe teuh hana. Sajan gob na. Pane na meunan tanyoe. Meunyoe ka na ata nanggroe, keupeue tacok ata luwa, ka nyan masalah jih. Nyan meunan kira-kira. Teungku memang peureulée tawaspadai bahwa nyang grup nyang lompat ateueng teutap na. Nyan tanda-tanda muloh keuneuk bagaih pisieng. Hai kai grup ateueng-ateueng kah? Nyan bagaih pisieng muloh nyan. Ka habéh? Tolong. Program Partai PAS geutanyoe. Oh, nyang peutama ilée nyoe kan gohlom meunyan geutanyoe. Geutanyoe meunoe ku. Nyang peutama program inoe lé usahakan geutanyoe beumeraih kursi, dekati masyarakat dengan bahasa yang santun, usahakan kursi DPRA, DPRK beule, hana teupeugah dum na batas, kan dum-dum na le. Nyan. Ha, lé nyan itée meunoe bék brat-brat that teupeugah bak ureuëng Teungku. Peugah ubé ék peubuet, lakée ubé ék ba. Nyan geutanyoe bék peugah-peugah, nyoe kamoe man Aceh nyoe, ya. Nyoe ubé na dayah, pintoe geureubang dayah ngon méuh kamoe peugét. Bék neupeugah-peugah ata nyan. Pakon pujeuen peugah nyan, hana peue susah neutu. Ih, tanyoe Pidie sikon sijai méuh geumpang. Hanya méuh geumpang le, tapi ureuëng Pidie, ureuëng Tangse, ureuëng geumpang, kon méuh nyan geurumpok nyan, méuh meuhaha, ya. Bék peugah-peugah, peugah ubé ék peubuet, lakée ubé ék ba. Bék, bék. Peugah ubé ék peubuet, lakée ubé ék ba. Bék luwat that. Bék enteuk nilai lé gob partai PAS nyoe pih tadeungoe tum sang jileupak watée tajarab ka padé seunuba. Han kuma. Eh? Ah, bék na keusan bak gob, peue roh teungku-teungku nyang cakap tak serupa bikin ni peugah. Ah, nya meunan program geutanyoe ilée, karena partai nyoe ka disahkan sebagai peserta pemilu, usahakan semaksimal mungkin dengan tidak mencaci maki, memburukkan orang lain, partai lain. Habis? Nyalong. Ka tu, nyoe tu na saboh pertanyaan nyang trok bak lôn, geukirém via WA. Teuseuntuh geupeugah tu ketika menyampaikan wajib jaga marwah dan harga diri gurée. Nyoe. Jadi pertanyaan gobnyan tu pakriban keu sebahagian daripada syedara-syedara geutanyoe nyang terkadang ka terlanjur geuék lam moto laén dan hana niat untuk treun ék lam kapai PAS. Nyoe mohon. Nyan meunoe. Ilôn kah? Ata-ata lagée nyan teuingat lôn, walaupun ilôn meunyoe surah kitab almarhum Abon Meudeh hana that teuingat lôn. Nah, tapi nyang teuingat ilôn nyang cara peuphét Wahabi nyang teuingat lôn. Dan ilôn ata nyan meuleuka ata nyan. Neupeugah ya bun na contoh ureuëng kah. Geutham peurumoh geuh, han geubijak bak sandiwara. Tapi kan kheun bék kajak. Nyang peureulée bék jak. Teuma ureuëng carông kan geutuho. Karena peurumoh geumuda that, kon ureuëng dayah, eh? Ureuëng geurumpok lam rantau meudeh jih ka biasa nonton-nonton. Mi lakée tu jak nonton. Na aneuk miet sakét. Ikheun lé peurumoh bak lakoe. Ilôn lôn jak bak sandiwara. Oh, jeuet, hana masalah. Jak nonton jeuet, pakon mah. Cuma lôn peugah bak gata beuh, nyan sinyak sakét. Eh? Kaba bék, kakubah bék. Sama dengan kan bék jak. Nyan ata nyan, nyan. Nyang ata bunoe droeneuh tanyong, nyan ata nyan, nyan. Nyan ata nyan. Sama dengan keuneuk peugah ilôn beusinan. Cuma ilôn niet lôn cit keudeh. Hai kiban niet di keudeh. Kiban niet di keudeh. Nyan kan lagée ureuëng inong, ilôn niet lôn cit lôn droen beulakoe lôn. Tapi nyang ka lheueh akan nikah ngon gob, kiban niet beulakoe. Eh? Han kumah nyan. Lagée lôn peugah bunoe, dengan tidak mengurangi rasa hormat, rasa terima kasih keu droeneuh, hai soe patot tahôi, hai Abu Cik, hai Abang, hai Teungku, hana mungkin ilôn. Sabab ka peurintah gurée. Geutanyoe peurintah gurée Teungku, cap bak bintéh labang bak peuen, kiban nyang gurée kheun hanjeuet meutuka. Nyan meunyoe beutôi-beutôi tamai taklem-taklem. Tapi meunyoe tanyoe pih ka tamong politik ngon gurée nyan ka bahaya. Nyoe lôn peugah tanyoe kon karena lôn keutua PAS. Adak kon keutua PAS ilôn nyan cit. Ilôn lagèe nyan. Ilôn tipu tu kan. Ilôn peurintah Abu siap. Eh? Lalu cok keusimpulan laju. Oke, hampa. Memang gurèe-gurèe aku tapi hampa. Nyan ka. Gurèe-gurèe aku tapi. Hampa nyan bak gob lôn peugah. Eh? Ka hampa ulèe geutanyoe, hasé tacéng geutanyoe cicéng ubeut. Keupeue tacéng moto geutanyoe cicéng-céng saka. Eh? Moto geutanyoe céng-céng saka, tacéng moto. Paléng na droeneuh. Lakèe meu'ah ju. Neulakèe meu'ah dan gob imaklumi ata nyan. Ada ureueng nyang ka ibantu geutanyoe imaklumi menyangkut ngon gurèe. Meuseu teuntra, maaf, saya hanya menjalankan tugas. Eh? Geutanyoe nyoe kan beutinggi militansi geutanyoe. Walaupun geutanyoe hana taikot, apa, militer-militer meunan. Tapi meunyoe lôn peugah cak bak bintéh labang bak papeuen kiban nyang gurèe kheun hanjeuet meutuka. Dan nyang neukheun lé Abu nyang peurintah nyang keuinginan Abuya Mawardi, Abah Asnawi, Abu Musa di Aceh Tenggara, demi untuk masa depan geutanyoe. Nyang geupeugah ata bunoe nyan, nyang ka ngon politik lam politik. Nya, geuh. Ilôn cit keunan kiban kawai lôn, lam moto nyang kiban lôn treun, mah hanjeuet lôn treun. Mah na ureueng diajak hana meuhowo. Hana mungken ureueng jeuet geuék, hanjeuet geutreun. Meunyoe hana treun, lôn peutreun lé lôn, hana masalah. Kamoe jak ngon Walid, kamoe jak ngon Abu Geumpang, Abu tiap peutreun ureueng nyoe, han keunoe treun moto lé. Nyang ka gura lagèe ureueng jak u haji péng hana paih. Eh? Hana meuho reup, hana meuho maktab, ka reup keudeh bak weue unta keudeh ka gura ya. Baik, terima kasih. Mungkin dari hadirin na nyang keuneuk teumanyong, sidroe, dua, sidroe teuk. Lhèe droe, alhamdulillah. Ayah di Laweueng, Pak. Nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada gurèe mandum dan juga rekan-rekan nyang ka hadir bak uroe nyoe. Setelah lôn simak daripada pembicaraan dari Walid Nura bunoe, nyang lôn simpulkan bahwa menyangkut dengan pondasi pertemuan geutanyoe uroe nyoe, kemudian meunan cit dengan pembicaraan Teungku Bulkaini, nyang nyan adalah leubeh mengerucut kepada kepartaian, maka watèe takolaborasi dua droe ureueng nyoe peumateri, teuingat lôn kepada kata-kata Walid bunoe bahwa nyoe apabila saboh-saboh kepartaian, watèe tameu'en menghadapi event nyang rayeuk ukeue, nyoe membutuhkan kepada finansial, Walid. Di saat geutanyoe menghadapi, perlu kepada finansial, maka sang-sang uroe nyoe geutanyoe nyang gohlom na sumber ekonomi nyang kuat dalam hal berpolitik, maka peureulèelah kepada sponsor, peureulèelah kepada donatur. Maka oleh karena nyan lam hal nyoe, pakiban cara tacok solusi lé geutanyoe untuk menghadapi event nyang rayeuk ukeue, apabila geutanyoe peureulèe kepada sponsor atau donatur. Inoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir nyang sagoe jih dari ureueng muda. Jih, dari tokoh muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan Khairul Amri dari pengurus Pemuda PAS Pusat. Untuk menanggapi peue nyang disampaikan lé Tu bunoe, bahwa di akhir zaman yang mendominasi pemerintahan dan yang berpengaruh serta didengar adalah elit politik, penguasa pemerintahan dan perekonomian. Meunan nyang lôn simak bunoe. Kheunlah su ulama, karena ulama memang hana efektif lé setelah dijadikan jembatan untuk meraih kekuasaan politik. Namun dalam hal nyan tu, lôn menilai secara kacamata politik bahwa tokoh agama dalam hal politik dan harapan untuk taterapkan politik Islam dan kebijakan politik sesuai Islam, nyoe hana akan berpengaruh dan hana efektif. Mengingat peue nyang disampaikan lé Tu bunoe, saboh teuk alasan bahwa perwakilan PAS yang akan dikirim semoga jebol di dalam pemerintahan yang jeuet berperan mengambil kebijakan-kebijakan. Namun, dalam hal mengambil kebijakan nyan nyoe kon sidroe tanyoe. Kadang meupadit droe sagai lewat, limong teuh sagai lewat. Nyang cok kebijakan inan nan meu-20. Óh ka meunan, harapan untuk menegakkan kebijakan sesuai Islam dan menerapkan politik Islam di Aceh nyoe han troh lagée heuet tanyoe kiban kebijakan dan sikap dari PAS terkait hal nyan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, ka lheueh na lhée boh peurtanyaan. Terakhir saboh teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia, yang terhormat, gurée ulôn tuan nyang na di ateueh dan na yub banmandum, han ék lôn seubut. Lôn beu agak keuneuk tanyong, meunarék that lagée haba Tu bunoe. Lôn nyang peureulée peuingat pih nyoe cit, sampaikan pih nyoe cit lé ureuëng nyang di ateueh-ateueh kamoe. Sabab uroe nyoe geutanyoe nyang peureulée lé barisan geutanyoe beu taraih, yaitu kursi DPR, baik DPRK ataupun DPRA. Man saran lôn bacut bunoe, óh ka na ditamong calon keunan, neusareng beupaih ngon mata até. Bék óh tapeubloe bak masyarakat batok gob. Ikhém, nyan geucalon ikheun. Nyoe nyang payah neusareng dan bék geucok keusimpulan, meusti na rapat gob keucamatan, gob kabupaten, limong geuh gana inan. Nyang cok keusimpulan ju lôn keu DPR, calon droeneuh sidroe, lôn sidroe kabeh. Bék meunan, neusareng beuhabéh menyatakan neubuet, meunyoe manoe, manoe beubasa. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Dah Teungku ulôn. Meunoe Teungku. Geutanyoe inoe fokus tanggai 22 nyoe deklarasi di makam Sultan Malikussaleh. Nah, kemudian kiban kebijakan-kebijakan partai lé nyan tapeugah. Lôn pike lheueh tadeklarasi, akan muncul calon-calon nyang tapiléh geutanyoe. Cuman saboh syarat. Nyang tacalonkan keu anggota dewan harus aktif di partai. Meunan keuputusan. Gobnyan harus pengurus partai. Harus pengurus partai. Hanjeuet ngon tiba-tiba tacok aju gobnyan sebagai calon tanyoe, hanjeuet. Dan kiban mekanisme jih, nyan treuk akan na bahasan selanjut jih. Na, akan na treuk. Nyan. Kemudian meunoe Teungku Fakrul, kah? Ianggap pengkhianat lé gob, kah? Nyan ida pike tanyan Teungku. Meunyoe takira gata nyan, ka keuhai lam politik. Lam politik silagée nyan, teuma geutanyoe bék kheun keu gob. Geutanyoe kan lagée tameukawen saboh treuk. Meuseu gob, walaupun gohlom, meuseu ureuëng meukawen saboh treuk. Nyan nyang gohlom tameukawen saboh treuk kan na harôh taikot peunataran lé. Meunyoe neupeugah-peugah lé abu lôn teubeue-beue lé titi neupeugah meunyoe keuneuk meukawen saboh treuk, cok aneuëk asée lé ikat éh, éh. Ikat bolée éh, éh. Meunyoe antai musoh aneuëk asée nyan teungeut, lanjut jujeuet meukawen saboh treuk. Meunyoe hana bék. Ka, lam perpolitikan nyan biasa. Tapi Teungku Fakrul, droeneuh, Teungku Fakrul, irom droeneuh ngon nuga, neubalah ngon bada. Walaupun itu nyang teubeue nahu, na fa, fa jaweueb, tapi bèk mudhari ngon fa jaweueb, hanjeuet. Jadi, kiban, irom geutanyoe ngon lughah, tabalah ngon bada. Bai ha babah, roh ju lam babah, ka seungab hanjeuet lé peugah haba. Meunan kira-kira. Nyan ka. Lagèe saran Teungku Beureunuen, ka beutôi. Hanjeuet barangkasoe tapiléh Teungku. Dan hana musti ureueng dayah. Bèk salah droeneuh. Nyoe beu musti alumni dayah keu anggota dewan? Tidak. Adak gobnyan kon ureueng dayah, tapi gobnyan loyalitas keu dayah luar biasa. Ureueng gèt Ahlussunnah wal Jamaah, aneuk-aneuk geulang dayah, cuman gobnyan sagai hana seumpat geujak beuet. Geujak ikot-ikot drah. Nyan hana masalah. Geutanyoe neupastikan watèe takirém geutanyoe anggota dewan. Ilôn lôn sayangkan, meuseu lheueh sithon iduek keu anggota dewan, dudoe ka beureubuah wujud ka jeuet keu anggota hewan. Nyoe nyang reuloh, Teungku. Nyang ka beutôi, bèk barangkaho. Phon takirém geutanyoe sibagai dewan, dudoe ka jeuet keu hewan. Kita pikir. Nyan geutanyoe kon han trok keunan cit ék tajangkau ureueng, tapi geutanyoe kon tatu'oh. Ka meuseu dewan syura nyang ka tuha-tuha bacut geutanyoe ka muphom, ada istilah ureueng meucinta, meuhunyan ôn kayèe ka muphom cicém, teuseungieng-teukhém ka muphom mana, kon na nyan bak geutanyoe. Kon tatu'oh, tatu'oh kiban leugat jih. Cit lam dayah kon ka tateupeue jih bagian S, sulet. Sulet saja-saja, mang ka tatu'oh. Ka tatu'oh. Tapi lam politik nyoe, meusidroe hanjeuet tamusuhi. Hanjeuet. Mandum geutanyoe beugöt. Nyoe na seumpat keuseumpatan neujak-jak u Matang Kuli, neujak bak alumni geutanyoe. Senior-senior geutanyoe. Meusigoe ngon Walid Marhaban, gurèe-gurèe geutanyoe. Teungku Rasyidin Jenjo. Oh, gobnyan hana geujok péng keu ureueng gampông. Mai teupeue kamoe hana, meuteupeue Walid hana beulanja ureueng pih lhèe, moto pih mantong lhèe boh pintoe. Memang payah tapeuriksa, payah tasaréng, han keumah ngon saréng kupi, lheueh saréng kupi payah pakèk saréng teh. Ya, supaya bèk teulanjur. Ya, nyan ban jawaban bak lôn untuk peunutup. Mungkin na nyang na ka habéh lôn jaweueb, ah. Oh, ta nunggu, masalah nyoe bunoe. Membutuhkan sponsor. Ya. Memang mandum peureulèe péng. Ya. Meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe han peucaya. Nyoe. Bèk ilèe gob, peurumoh han peucaya. Peue lam politik. Hai Teungku. Antée neuwoe peugöt dayah, kon mandum nyoe ka geuseudia tanoh lé yah teuh. Kon, kan? Na nyang ladôm mulai di bawah nol geutanyoe. Asèe goe tapeugah. Asèe goe tapeugah, asèe lagoe, pakon nyoe asèe. Nyan tinggai cara geutanyoe sagai. Cara tutur kata geutanyoe beugöt, geutanyoe Teungku, bèk tauet jalo tatoh kapai, nyan sagai keumah. Nyoe buet uet jalo watèe tatoh kapai, saya ju ureueng. Bèk susah na tanyan. Insya Allah na. Tapi, neuingat, meunyoe geutanyoe taneuk mita sponsor, lheueh tatarék lumbôi uroe nyan, na sponsor. Tapi lé nyan peue, hanjeuet tapeubuet sapeue lé. Geutanyoe harôh tapeubuet lagèe keinginan gob. Lé gurèe-gurèe geutanyoe geupeugöt partai politik nyoe sebagai perbaikan. Rupanya ka meunan. Glah bak misèe meukuman bak janggot. Hana soe keuneuk leuet nyoe keu Rabbana keuneuk buet. Oh, tapeugöt partai geutanyoe lagèe nyan lom lé. Eh? Plueng bak ujeuen, dang bak seurayueng, ka habéh basah. Maka, memang mandum butuh uang, finansial, tapi carông-carông geutanyoe bermain. Insya Allah, peue lom lam gampông na majelis taklim. Majelis taklim. Untuk watèe geutanyoe acara deklarasi nyan akan geupeubai'ah tarekat lé Abuya Mawardi. Meunyoe majelis taklim teuh na, dumpeue na, kah, ilôn kah, ilôn pike nyoe le that habéh péng. Nyan nyoe neukheun lé Abu Keumala, ureueng ka beuet glah peuet, na teuingat Abu Keumala almarhum, watèe habéh umu Abon. Ureueng ka geubeuet glah peuet di dayah, bu mantong geutagun keudroe geuh, bajèe mantong geurah keudroe geuh, berarti bangai geuh nyan. Hah? Hana jeuet keu sapeue dayah, berarti beusodo, BCD, beusodo. Meunyoe ka taseumeubeuet, ka tabeuet glah peuet, itu nyang keunan murid. Ka kon kitab Safinatun Najah, kon kitab. Dipalu ia akan ia, maka mati ia, maka berdosa ia, maka masuk neraka ia, kon nyang kon jeuet kitab Jawa nyan. Nyoe meunan cit, lôn kira meunyoe untuk geutanyoe Pidie, sang hana. Memang butuh péng. Tapi péng kon segala-galanya. Walaupun segalanya harus ngon péng, tapi péng kon segala-galanya. Carông-carông geutanyoe bak taolah kata. Habéh? Nyan penutup bak Dewan Syura. Baik, terima kasih. Luar biasa pencerahan dari Tu kepada geutanyoe. Na haba terakhir dari Dewan Syura Provinsi. Sebenarnya hana peue peugah sapeue lé meunyo ka lheueh peugah bak Tu, ka selesai masalah. Cuma itu peureulée cit ulôn peugah bacut. Peue nyang ka neupeugah lé Tu bunoe nyang ka neupeu-Aceh sangat istilah jih. Ka sangat Aceh, hana pat lé taolah. Cuman bacut mantong lôn sampaikan bahwa peureté geutanyoe nyoe geuneuinisiasi, geucok sikap peudong lé para gurée geutanyoe ateueh lagée lôn peugah bunoe saboh kecemasan, kekhawatiran, kegundahan dari para abu nyoe geu-eu perilaku politik khusus jih nyang na di Aceh. Maka kemudian peureulée hadir saboh partai barô untuk bisa diwarnai oleh warna nyang na bak teungku para abu nyoe dengan nilai-nilai syariat untuk mewarnai warna politik di Aceh. Nyoe tujuan utama. Kemudian na pertanyaan bunoe, bacut kiban program PAS. Nyan juga hana iplueng daripada konsep awal pembentukan PAS. PAS nyoe hadir untuk menawarkan nilai baru. Istilah jih meunyoe bahasa Inggréh kheun politic of meaning, nilai-nilai nyang tatawar. Artinya perbaikan nyang tatawar. Kon lé beuna kheun well based politik, politik nyang orientasi jih liberal dan kapital, péng nyang segala-galanya, kon nyan nyang ingin tatawarkan. PAS hadir menawarkan cara baru dalam politik nyang santun. Geutanyoe ulama nyoe adalah pemegang otoritas syariat. Karenanya harus bisa memberikan kontribusi syariat dalam konteks siasah. Nyoe tujuan geupeudong PAS. Kemudian na pertanyaan bunoe nyangkut dengan kiban beuna kheun program PAS. Program nyoe adalah memang partai politik mandum untuk merebut kekuasaan nyang hana dawa. Tapi bagi geutanyoe, kekuasaan bukan akhir daripada tujuan. Dia hanya wasilah kepada tujuan lebih besar. Andai geutanyoe meurumpok kursi DPR, kon nyan tujuan pokok, Teungku. Geutanyoe hadir keunan untuk menyelesaikan persoalan umat, kon menyelesaikan persoalan pribadi. Biasa, Teungku, nyang ka na barokon tanyoe beuna kheun peugalau umong, peubloe lampôh, ék DPR nyang keu pun puwoe pangkai keulayi. Nyoe coba tarobah cara nyoe. Tujuan geutanyoe beutôi kursi, tapi tujuan antara, bukan tujuan akhir. Geutanyoe hadir keunan bisa memberi kontribusi. Meunan cit andai geutanyoe meurumpok sebagai pejabat daerah, bupati dan gubernur segala macam, kon tujuan akhir, Teungku. Tapi dia dengan bupati, dengan gubernur bisa memberi kontribusi kepada masyarakat dalam berbagai aturan pelaksanaan. Nilai-nilai syariat taadopsi sinan. Timbul bunoe pertanyaan yang menarik dari Teungku Khairul Fahmi. Peue geutanyoe lagée nyan bunoe? Kiban seandai PAS nyoe singoh han kon sebagai mayoriti, mayoritas dalam parlemen, teuntée han lagot su geutanyoe. Keunan nyan menarik pertanyaan nyan. Karena keupeue geutanyoe meuhai tawarnai? Singoh gob nyang meunang cit, karena demokrasi adalah jumlah orang. Meunyoe le ureuëng bangai, ureuëng bangai nyang meunang, kon ureuëng carông. Teungku, geutanyoe kana niat memperbaiki. Soe le yum hana tapeubuet taperbaiki ngon taperbaiki peue hana mampu. Soe le yum. Nyang penting uroe nyoe tanyoe dalam posisi peue nyang na. Posisi ingin memperbaiki, walaupun hana mampu, nyoe kana hasil sinan. Jadi geutanyoe PAS nyoe walaupun hana berhasil tarebut kekuasaan tertinggi, tapi nyoe ka berhasil karena niat nyoe memperbaiki. Alhamdulillah, meunyoe singoh melampaui trok bak tujuan geutanyoe, bisa tatentukan beuna kebijakan dengan kita inginkan, nyan hasil nyang laén. Tapi tanyoe hadir dalam memperbaiki, nyan ka saboh hasil. Nyang penting geutanyoe masyarakat nyang memang mantong na keinginan untuk peugét politik di Aceh nyoe, na saluran geusalurkan aspirasi nyoe nyang penting that. Bék mandum partai sama warna, nyoe tawaran baru dari ulama. Nyoe nyang harus sampaikan. Jadi, kon tujuan pokok geutanyoe mendapatkan kursi, tapi kursi adalah sasaran antara agar geutanyoe mampu memperbaiki kondisi yang lebih besar. Meunyoe hanya tapike keu droe khong beuna keu beukursi, keupeue lom keunoe Teungku tanyoe? Keupeue lôn keunoe, keupeue Barak Abu keunoe? Hana mungken lé. Tapi kita hadir adalah ingin memberi kontribusi kepada masyarakat. Nyan nyang harus diingat. Maka program-program PAS singoh tetap ijih adalah yang lebih besar, bukan tujuan yang singkat. Ini yang penting that. Dan juga bunoe pertanyaan, apakah tidak akan terulang yang kana pernah terjadi? Hana ék taramal masa depan. Tapi geutanyoe bisa belajar dari pengalaman. Awai memang geutanyoe berbagai macam pengalaman ka taalami. Uroe nyoe alhamdulillah, dengan ka hadir PAS nyoe geutanyoe akan dan teungoh tasusun dan ka lheueh tasusun peunakheun sebahagian hingga ka lewat bak Kumham dan KIP Barosa, ADART PAS. Dan nyoe teungoh tasempurnakan lom. Di sinan keuh partai nyoe tapeukong. Lagée neupeugah lé Tu bunoe, kekuasaan tertinggi na bak mustasyar. Mustasyarlah yang akan mewarnai, mengambil kebijakan seluruh program-program partai. Dan partai PAS nyoe meunyoe semasa dia mampu mencapai target suara singoh bak DPRA, dia akan tetap eksis. Yang masalah pakon jeuet berubah partai hingga merubah ADART. Masalah jih karena partai-partai tidak mampu melewati ambang batas parlemen. Meunyoe di Aceh 4 persen. 4 persen nyoe 81, pat boh kursi, ya? 81 kursi, 4 persen, padum boh? Nam boh kan? Nam boh harus na kursi agar lewat ambang batas parlemen. Nyan jiikot pemilu lom ke depan dan dengan ADART yang sama. Meuhan akan berubah ADART nyan. Dalam ruweueng nyoe berubah nyoe keuh maka kemudian le nyang dipuplueng lé ureuëng laén dirubah ADART. Meunyoe ingin PAS nyoe tetap peunakheun bék berubah ADART, harus berjuang keras bahwa partai PAS harus mendapat kursi sejumlah yang dibutuhkan minimal DPRA nam boh minimal. Meunyoe meurumpok dua kali, alhamdulillah, jeuet taajukan gubernur droe teuh. Untuk mengajukan gubernur sendiri dibutuhkan 13 kursi, 15 persen dari jumlah anggota DPR nyang na. Meunyoe di Pidie barô jeuet tajak lam bupati beuna nam boh kursi. Jadi minimal di Pidie beuna nam boh ngon jeuet calon droe bupati. Meunan kira-kira lah nyoe bahasa politik jih. Jadi makanya neupeugah bahwa ruang untuk dirubah ADART nyan nyang ka tajak bak partai laén nyan karena hansip kursi di parlemen, di DPRA. Maka na ruang dirubah. Meunyoe ADART nyang ka lheueh geutanyoe susun nyoe pernah bisa tapertahankan, insya Allah geutanyoe mantong na di bawah bimbingan para abu. Mungkin demikian sebagai pertambahan, sebagaimana geusampaikan bunoe lé moderator, penutup bak Abu Diila selaku ureuëng chik geutanyoe. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, penutup dan doa geutanyoe lakée kepada Abu Diila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'd, fa ayyuhal hadirun wa ya ayyuhal hadirat rahimakumullah. Yang pertama, kita ucapkan puja dan syukur kepada hadirat Allah Subhanahu wa Taala, selawat dan salam ateueh pangulée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada keluarga dan sahabat beliau. Dan nyang ulôn tuan hormati Teungku Bulkaini, cukup paih Teungku Bulkaini jeuet ketua paih nyoe. Horot paih. Inoe meunyoe lôn numpeue paih. Nyang pertama gobnyan Tuco Teungku Abi Samalanga. Kan paih that? Ya, alhamdulillah. Kemudian lôn, yang tuan mulia Teungku Bulkaini dan kepada abu-abu sekalian dan kepada hadirin dan hadirat sekalian, karena meunukun sidroe habéh watée nyoe. Lôn tuan nyang paih uroe nyoe bék lôn peugah masalah politik. Kan paih? Ya. Jadi lôn keuneuk peugah bak droe nyang paih uroe nyoe, ulama-ulama jameun bandum berpolitik. Lôn ureuëng berpolitik dari pemilu 71, droe pat 71. Mantong lam lingkue mi kan. Lôn ureuëng Perti. Jinoe hana lé ureuëng Perti Sigli, lôn sang sidroe tinggai nyang tuha, laén mandum ka beurangkat. Pakon? Karena gurée lôn Abu Ma'amin Rubèh, nyan ureuëng Peurti, Peurti jameun partai politik. Abu Wahab Seulimum ureuëng Peurti, Abu Krueng Kalé ureuëng berpolitik, Abuya Mudawali peundiri Peurti ngon Abu Krueng Kalé ureuëng berpolitik. Ubena teungku-teungku di Aceh jameun, nyan adalah bandum ureuëng Peurti dan ureuëng meupolitik, ureuëng nyan kheueh nyang angkat nyang meunjadi bupati dan gubernur. Inoe peugah teungku hanjeuet meupolitik keu ka gura. Nyan jipeutakot meunyoe teungku hanjeuet meuritik. Neuingat, ubena gurée-gurée jameun bandum ureuëng nyang berpolitik. Bahkan lôn sendiri dari 71, 77, kemudian lôn dari Peurti bergabung dengan P3 lam P3. Dudoe lôn teubiet P3 lôn tueng PDA. PDA ka lôn teubiet tuan trok kali nyang ka lheueh kali nyoe hom. Beu tateubiet tamong lam paih, soe gét lôn tamong lam paih ngon tamong laén. Paih tamong lam, alhamdulillah. Kemudian nyang keudua, nyoe geutanyoe di Aceh beuneuteupeue saboh keurabeuk, saboh rumpun basa Indonesia, saboh peureudée geutanyoe ubena santri-santri dan ulama-ulama nyang na di Aceh. Nyoe droen hana jipeugah, tapi pakon? Karena murid-murid nyang seumeubeuet di Aceh dua boh sumber teungku nyoe. Nyang peurtama Abu Krueng Kalé. Nyang keudua Abuya Mudawali. Nyan Abu Krueng Kalé le that teungku-teungku nyang rayeuk nyang lahé di Aceh, teumasok Abu Rubèh, teumasok Aceh Timu, Abu Krot Lintang, Abu Lhok Seukon, dan le laén-laén dum nyang hana teuingat lé na ulôn, teumasok Aceh Barat. Nyang keudua, Abuya Mudawali. Ubena gurée-gurée nyang seumeubeuet jinoe, selain daripada Krot Lintang, selain daripada Rubèh, nyan bandum murid daripada Abuya Mudawali. Maka geutanyoe lôn ngon droen teungku seurumpun, walaupun lôn soe awai beuet awamé, lôn beuet awamé phon bak Abu Keuneuré, saboh bilék lôn éh ngon nyan di Keuneuré. Thon 63, man pat droen kah? Kah 64 kon? Nyan Abu Keuneuré, tuco Abu Keuneuré, Teungku Muhammad Yusuf. Tuco Abu Husein. Abu Husein meulintée Teungku Haji Muhammad Yusuf ureuëng malém nyan. Maka bék neupangga droe, tapi malém droe, tapi awai mantong. Lagée awai pajoh pisang bak mak nyoe. Tapi lé pajoh droe, kana lé péng droe. Nah. Maka oleh karena demikian, ubena geutanyoe nyang beuet jinoe di Aceh, apakah di Seulimum, di Samalanga, di Lhot, walaupun na lhée droe miet beuet Aleba kan, di pat lom, di Lamno, termasuk di Labuan Haji dan Pantai Labu dan sebagainya, seluruhnya adalah murid daripada Samalanga, tuco daripada Abuya Mudawali. Maka karena nyan geutanyoe bék tameupaké. Bék geutanyoe ureuëng Samalanga anggab remeh gob. Bék ureuëng laén anggab remeh, geutanyoe harus taakui nyan saboh ureuëng chik. Meunyoe saboh ureuëng chik, seulalu geutanyoe beurdamai. Jika geutanyoe beurdamai, nyan ka paih. Meunyoe ka paih lagée nyan, nyan barô idong peureuti paih nyang kuat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Leubeh lôn keureun dua lakée meu'ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا في هذا المكان جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله.